A biaktak i Pasian Jesu in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni biakpiakna thupi i neih a, Pasian phatna i neih a, lungdam kohna, Unukpa hong gen mah bangin ah, Pasian hoihna, Pasian tungah lungdam kohna a nei ding inn thumte hangin zong i biakpiakna nakpi takin ah a manpha mahmah sungah a hel i hih manin, a masa penpen tutna lem ni in ah ngeina i zat, ngeina khat a i zat ahih manin ah, hih tengah hehpihna tawh inn thumte nong tutna ding le i ot theihna dingin ah hehpihna tawh kong ngen a, sanggampa Piangtawng tutna ah i graduate te a thum in hong tu henla, tua lo tengah inn thumte a ta zahzah a lem dandan in ah nong tutna ding un ah Jesu min tawh hong zawn ing. Sia Thang in ka thugen a zak kei leh inntekte tutna, hih lamah tutna zuan dingin ah a kizawn hi hang ei. A lem dandan ci ni maw. Lai Siangtho hong sim ning in ah, mun nih khawng sim ning in. Tua khit ciangin ah Pasian thu i gen dih a, hun sau lo zat kisin ni ding hi in cin, khat veivei pilna vai khawng, lungdam koh ni khawngah pil vai lo theithei hun khawng kizang thei in, kinak kep mahmah kisam in ah, i vekin dingto ni in ah Pasian thu i lungsim sungah ngai ding hi hang. Lai Siangtho simna dingin ah Paunak Lai Siangtho a lian 1 a neu 7, a lian 8 a neu 13 mun nih simna hong nei nuam ing. Topa kihtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna thusim lo uh hi. A lian 8 a neu 13na ah Paunak Lai Siangtho mah hi. Topa kihtakna in siatna muhdahna ahi hi. Keimah in kiphatsakna, kisaktheihna, siatna lampi le zuaugenna kam ka mudah hi. I simkhiat Lai Siangtho a humopsa tuni a lungdam kote inn thumte ahi zongin, pawlpi mi khempeuh le ka thugen a za mimal khat ciat ading Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi vekpi in tuni. Tuni in ah ka gen theih bangbang ka gen tantan ding thulu khat guan ing in ah, pilna cih tua thulu guan ing. A Mangpau in bel hih munsan knowledge ci-in ah kilet in ah, wisdom and knowledge ci mai ni in. Lai Siangtho sungah pilna kong gen dih a, tua khit tak ciangin ah ei US gam sunga sangkah public school, private school cihte tawm khat gen sawm ing. Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah pawlpi hun a pilna a kici pen bang hiam cih leh, Korin masa lian 2 a neu 8, 9, 10 i sim tak ciangin ah, Jesu Khazih ahi banga upna, Jesu Khazih ahi banga theihna, ama thu zuihna pen pilna ci hi. Mipilte ci hi. Jesu i up ding banga i up kei leh Jesu in pil hong sa het lo cihna hi. Sawltak Paul in bangci gen hiam cih leh, hih mite in ah hih pilna nei lo uh hi. Hih pilna nei uh hi leh a minthang Topa pen singlamteh tungah a that kei ding uh hi ci hi. Singlamteh tungah thahna, singlamteh tungah Jesu a kithah khakna a hang pen Jesu Pasian a sang thei lo. Pasian khat bek om in ah, tua Pasian khat bek pen mipum bang hong pai in Jesu ahi cih a um kha loten Jesu singlamteh tungah a that hi a. Ahi zongin hih pilna nei a cihte kuate hiam cih leh, Jesu pen keima mawhna tangin si-in, Jesu pen keima Pasian hi ci-in ah ama thukhun thu, ama i Gupkhiatna lampi a zui mite pen pawlpi huna mipilte ci-in ah Topan ciamteh hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah hih lai mun sanah kikhawmte, Lai Siangtho in nang pen bang huna mipil hong ci hiam cih leh, Jesu hotkhiatna, Jesu i gupkhiatna thu sangin ama Kha Siangtho na ngah ka ngah leh, tua ama Kha Siangtho a ngah mi khempeuh pen mipilte hong ci hi. Jesu in mipilte hong cih pipi ei khat le khat nang haite i kicihcih bel khat veivei i mawhnate sut huai mahmah maw? Topa mi siangtho mi khempeuh pen mipilte hi hang cih tua khatna hi a nuam hi. A nihna, Lai Siangtho sungah pilna a limzon mahmah khat pen kua hiam cih leh Mosi hi. Mosi in ah Pharaoh i kumpi inn huang sungah Pharaoh i pilna, Pharaoh cih bel mimal khat i min hi kei in ah, Egypt kumpite sunga kumpi gui kisimna hi in ah, tua kumpite i pilna ahi zongin Egypt pilna khempeuh pen kum 40 sung sin hi. Pilna pen sin thei ahi ve. Ahi zong genkak leng, i pianthak tak ciangin ah Jesu Kha Siangtho a ngah mi khempeuh mah in Kha Siangtho letsong a nei lo mi siangtho khat beek ki-om lo hi. Hih lai mun sanah tu ama mi siangtho khempeuh mah in ah Kha Siangtho letsong a tawm penpen khat ciat nei hi hang. Tua pen i sin hi lo in ah talent hi lo hi. Ken tua talent nei veng aw na cih leh Kha Siangtho pana ka ngah hi lo cihna hi a khiatna. Kha Siangtho letsong pen talent hi lo in, talent pen i pianpih siamna hi, i pianpih kivakna hi, tua pen talent kici hi. Ang Kha Siangtho tungtawn i ngah pen talent hi lo in ah letsong kici a, thu um mi khat limlim in ah letsong nei lo, Kha Siangtho tungtawn pana letsong nei lo cih bang om lo a, thu um mi, mi piangthak khempeuh letsong nei hi hang. Dena piangthak mi khempeuh mipil cih gen hi hang. I vek khempeuh in ah Kha Siangtho letsong khat tek nei hi hang. Tua pen sin hi lo. A hiang sin lohpi a i ngah khat pen a picin semsem theihna dingin ah a phung kivuh thei hi. Piakkhiatna, Kha Siangtho letsong a ngah mi khat in ah a piakkhiatna picing taka a piak theihna ding, thuman taka a piak theihna ding a lampi zong in ah, a lampi zui in ah, a kisin, a behlap, a phungvuh kisam veve hi. Mosi in ah kum 40 sung sinsen Egypt pilna, Egypt hauhna, Pharaoh tanu tapa cihnate sin in ah zong nei in ah, i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, Egypt pilna, siamna, sinna kum 40 sung sinna pen pilna in ciamteh loin, Pasian kihtakna, the fear of the Lord, Pasian kihtakna, Pasian lauhna pen pilna hi ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Mosi in ah Egypt pilna siamna khempeuh mah thei nei hi. Ahi zongin hih Egypt mite i siamna, pilna le hauhna teng sangin ah a nungta Pasian ka bia zaw ding, a nung ka zui zaw ding ci-in Egypt pilna, siamna, hauhna khempeuh mah, kum 40 sungah pilna a nei, kum 40 sungah hauhna a nei khempeuh mah nusia in ah, a nungta Pasian kihta, a nungta Pasian nung a zuih tak ciang, Pasian in Mosi pen mipil, Israel mite a makaih dingah ka teeltuam ci hi. Topa minthanna tang ta hen. I pilna, i siamna hangin Topa in hong muang lo in ah, amah i kihtakna, ama thu i zuihna hangin Topa in eite hong muang zaw hi. Solomon in ah, Solomon pen mipil hi lo hi. Solomon a video ka khempeuh bel a man hi kei in a hiang, a muhnop theithei dinga director te in ah tampi tak amau a behlap zong om in a hiang, idea tampi tak hong pia hi. Solomon ka a en nai lote na en leu cin, mi meidawi mahmah khat hi. Gal khat vei zong a do ngei lo. Kumpi a din, kumpi a kiciapteh ma in bel a sanggamte tawh kumpi vai kituh ngei in. Ahi zongin ah gal a do ngei vet lo, gal do dan zong a siam lo. Amah limlim a meidawi mahmah khat hi, pilna zong tua zah pia a nei hi lo hi. Ahi hangin kumpi a suah khit tak ciangin ah Topa kihta in ah, na khempeuh a thei Pasian hi. Hih Pasian lo tawh ka gam ka mite makaih zo lo ding ka hih tak ciangin ah ci-in ah a neih khempeuhte sung panin ah a tultul in ah biakpiakna ding gante go in, gan nam tuamtuamte, gan namcinte biakpiakna dingin Pasian bia in, Pasian kihta ahih manin ah, Pasian in nang nget bangbang kong pia ding hi ci-in, Solomon in hih gam ka uk zawhna ding, ka mite ka makaih zawhna ding pilna ka kisam hi ci-in ah, pilna a pia theipa, pilna a neipa tungah biakpiakna pia in, pilna a nget tak ciangin ah Topa Pasian in ama ma mihing khempeuh ahi zongin, ama i khit cianga mi khempeuhte i neih ngei loh ding pilna Topa Pasian in ah Solomon tungah a piakna pen Pasian a kihtakna hi ci ka gen nuam hi. The fear of the Lord is the beginning of wisdom a cih pen man mahmah hi. Solomon i kammal hi. Pasian a kihta lo, Pasian a zahtak lo leitung mi tuamtuam, mipil cih theih ding tampi tak om hi. Ahi zongin Lai Siangtho tuate mipil ci lo a, tuate pilna pen u le nau le beh le phung le pawlpi ding zong kizang thei kim loin, a yang Pasian kiang pana a kingah pilna in ei a dingin zong hoih in, khamte sangin zong manpha zaw in, ama i kiven, ama i kikhual, ama i nuntakna ding zong manpha bek tham lo in ah, a innkuanpihte a ding, a beh a phung a minam le a diakdiak biakinn sung ahih tak ciang pawl le pi a dingin ah Pasian a kihtak a zahtak mite pilna manpha hi ci ka gen nuam hi. Topan tua ding a tate a diakdiak pilna a sin lai, tuni a gualzawhna a ngahte tungtawn in ah den ciang gen ding pawlkhat nei lai hi hang. Lai Siangtho sungah a om lo Alexander the Great a kici pen Solomon tawh kilehbulh hi. Galkap hangsan, mi hangsan mahmah, mi gualzo mahmah khat hi. Lai i sim ciangin ah i source kibang lo thei in, a tangthu khat le khat gelhna zong kibang kei in ah, tuni in ah hong gen ning in, ka gen khialh leh kei source a man lo hi pah in cin. Ama i Twitter ci-in ah a neu tunga kipan in ah lai a hilh den a siapa khat om hi. Tuapa pen kua hiam cih leh Aristotle kici hi. Aristotle pen Greek mipil philosophers a minthang mahmah nga kiteng le thum sungah top three hi ding hi. Aristotle i cihte pawl, Plato i cihte pawl, tuni donga modern physicians te i ancient fathers, philosophers kici hi. Alexander the Great in ah Aristotle tung panin ah kei lai simna ah kum 23 sung sangkah pilna sin hi kici hi. Solomon bel, sorry, Moses bel kum 40 ci ve maw? Alexander the Great in ah kum 23 amah sibah in ah galdo, galdo, galdo in ah leitungah kei tawh hong kido ngam kua om lai na hiam? Kua om lai na hi uh hiam ci-in ah tangko in ah kuamah in do ngam nawn lo in ah gualzo takin ah tawlnga hi. Pilna pen kisin thei mah bangin ah sim cih takin ah sin in ah, ahi zongin Pasian kihta lo ahih manin namsau tawh sakol tawh Macedonia gam panin ah a pa pen Philip the Great ahi ve. Philippi laikhak i cihcih tua khuapi satpa hi. Hih zahtaka mi gualzo, mi minthang mahmah, ka galdo ding leitungah om nawn lo hi ci-a a tangkopa in ah Pasian zahtak loin, Pasian kihta lo ahih manin ah, aman a thah nop zahzah thah theihna vangliatna a neih hangin, Pasian a kihtak loh man a nuntakna zu le sa tawh kidim ahih manin ah zu in amah that hi. Gal tampite in amah that zo loin amah le amah zu le sa guihtheih khamtheih a zatna tawh si hi. A nuntakna khangno laipi in ah si in ah suan le khak nei lo in ah amah i gam pen gam li kisuah hi. Tua tan ciang ama thu gen ni. Pasian zahtak lo, Pasian kihta lo mipa i nuntakna pen khan si in ah bang hun ah bang hun a si zongin en ding tawm mahmah hi. US gamah a tamzaw refugee in ah i tung tek hi. Refugee tawh kitungin pawlkhatte asylum tawh om suakin khatkhatte leuleu tak ciangin ah conference pawi sim in ah om suak. Khatkhatte tak ciang sangkah in ah a sangkahna panin ah I-20 panin ah religious visa cin R visa tawh om suak zong omin, pawlkhatte pasal nei suak in ah om suak zong omin ah cih bang dan in ah i om suak dan kibang lo hi. Ahi zongin a tamzaw refugee tawh i tung a, i tun tak ciangin ah US gamah i nuntakna tampi kilumlet hi. Bangte kilumlet? Ei lamah mawtaw sung taxi nangawn zong tuan dan a siam lo khat in mawtaw nei in mawtaw hawl hi hang. Ei in ah zikhet ditta kuaman kinei ngei lo i khamtung a nei ding hi phial leng zong mei om lo ahih ciang a haksa. Hih lamah i ut hunhun in ah zikhet ditta sungah i nek ding i dawn ding om hi. Tua tak ciangin ah ei lamah pilna neite nangawn a pilna tawh, ama i siamna tawh, ama i sangmanna tawh nasep ding a ngah kitawm mahmah in ah uanthan kumpi nasem ding kitawm mahmah hi. Nasep nei phial leng zong i khasum tawh kinungta zo peuhmah lo in ah US tun tak ciangin ah pilna a neite den ciang gen man sawm nin, pilna a sin man lo, ahih kei leh Mangpau a siam lote nangawn zong i nuntakna khuasakna dingin ah Topan gam hoih hong puak tak ciangin ah nakpi takin ah nuntakna omin inn le lo mawtawte kinei zo in ah, nuntakna a haksa penpen i cihte zong nikten puansilhte tawh lungkham ding om lo dinmun ah om hi hang. Tuni in ah ka gen nop a bang hiam cih leh nu le pate, US gam a tung nu le pate pilna ka gen nuam hi. Gam thumna tung hi leng kei haksat zah in ah ka zi ka tate haksa lo ding. Pilna siamna kei i sin khak loh, kei i sin theih loh, kei sang ah ka zi ka tate pilna siamna sin thei ding. Nakpi takin ah lungsim khensatna tawh, Malaysia Kawlgam pan leilam zui tawh bang tawh, Malaysia ding bang gen lehang thong nih vei thum vei tam vei pi tak kiah in ah haksatna namcin thuak in ah a suahtakna tak ciangin ah US tung a tamzaw hi hang. Pawlpi kikhop tak ciangin ah bulletin khente in ah kua hun kua hun a khente in ah i kikhop ding khempeuh mah pen a thu in ah kisuai hi. Praise and worship ding ding, Bible study om ding, om lo ding ci zong hun uk lasa ci dan hi. Ki-en khol hi. Tua sungah kha nasepna maw bang maw a om leh tua bel ei i gel theih loh ci ni. Tua mah bangin nu le pate in ah hih gam thumna tung leng ka tate tua banga kalsuan ding, pilna siamna sin thei ding, amau le amau kitodelh thei ding ahi zongin nu le pa hong panpih thei ding, u sung nau sungah a lungkham huai pen dinmun ah om lo ding cih ngelna, gelna, ngimna pen i tun ma nu le pa khuak a om hi. Tua ahih manin ah hih cianga high school i zawh theihna, a college a i tun theihna, hih cianga tate nuamtaka i kalsuan theihna pen nu le pa khuak sungah US i tun ma om khin ahih manin ah hih lai tungah hih pana khangkhiate in ah nu le pa hai cih mah, hai cih peuhmah kuaman pulak ngei lo ding hi hang. A diakdiak Pasian tate in ah, Pasian a kihtate in ah, a kimu thei lo Pasian i kihtak takpi a leh i nu le i pa, i sanggam, i nu le pate it le ngaihte cikmah hun neu bawl ngei lo dingin ah tun tha kipia hi hang. Lungdam ko ning, ka sermon pen tua hi. Pasian zahtakna i cih pen Mosi nuntakna le Alexander the Great nuntakna sungah i hel hi. Tua ka gen man bang, tuate pil mah hi a, iang tu huna pilna i cih pen Jesu Khazih ka Pasian hi, ka Topa hi, ama min tawh kituiphumna, ama thukhungte ka up khit tak ciang ama deihna bang ka gamtang ding hi. Ka sih khit ciang zong ka nuntak laitakin ah amah hong pai kik ding a, amah pen ka kumpipa hi, ka Topa hi, cih theihna pen mipil hihna cih i gen, a masa penpen ah i gen hi. US ah sangkahte tawmkhat gen ding hi hang. A tamzaw, a tamzaw ei mi Zomite i sangkahna pen public school kici hi. Public school sia niam lo hi. Sang pen ABC a ki, Sunday school tawh tawmkhat gen teh pak ning in ah, ka thugen pen nai langsang sawt zaw ken cin, 25 kong khawl thei leh hong khawl sawm ning in ah, ang ka gen tantan manpha mahmah ding ci tua pen gen nuam ing in ah. Sang om masa lo hi leitungah. Ci phot zawzen ni. Ei, hi 1000 Sunday school a kineih pen 1400 le, ka gen khelh kei le 1400 le cih kim khawng pan hi pan le kilawm ahi ve. A diakdiak a England, hih US pan gen hi ci leng, i US a sang a kinei masa penpen biakinn pan hi, pawlpi pan hi. Tua pen Sunday school pan kipan pan hi. College sang, doctorate sang cih khawng om pah sam lo maw. Middle school cih khawng om pah sam lo. Primary school a om ma in ah Sunday school pan kipan pan hi. Tua panin ah, ABC cihte kihilh in ah, laipilna kihilh to ci ni. Tangthu sut leng i hun tong kikaih ken cin. Public school neu lo hi ka cihna tua tawmkhat hong gen nuam ing. Public school ah sangkah a, i sangkahna ah a citak mahmah, a laisimna ah a citak mahmah. Pawlkhatte din hih public school hih sang hoih kei ve aw, hih pen gina kei ve aw, mi gina lo tam, gangsters nangawn om, ci-a a kigenna mun lian mah a citak mahmahte in ah honorary distinction tampi tak ngah in ah sang a hoih tak tawh a zo om tampi tak om hi. A diakdiak sanggampa Piang Tawng bang thupi sa mahmah ing. Antioch Middle School i cih pen public school hi khatna. A nihna mi gina lo zong tampi tak om hi. Tua mun san panin ah a vekin a gen kim man kei in ah Piang Tawng ah khat ka gentehna tawh gen pak ning in ah. Aman distinction a kici, pahtawina a ngah tua hih ngawhngawhte ahi lo. Tuate bek club vai ci ni. Amah graduate na pen mi tam peuhmah hi ve, 200, 300 kim khawng phial pha in cin. Tua lakah ama ngah dan nam a ngah mi 22 bek om hi. A vekah hoihtak ka sim hi na. Tam het lo. A vekah all distinction a ngah pen khat bekbek om ahi ve. Khat bekbek om kei muhna ciangah. Hi na, sanggampa Piang Tawng gentehna in gen ning ei. Bawlung a sui den khat, bawlung sui om nak leh, laklawh a nei lo a sui pawl hi, zong siam, zong tua hanga zong ngawng a hon khat nei. A bawlung zong sui zong kimawl, ang a ama i a pilna zonna a lai sim pen khiam het lo ahih manin ah sang naupang tam mahmahna sang hoih lua hi lo hi, ka gensiatsak nai lo ama sang. Antioch Middle, Antioch High School cih khawng, Kent Ridge High School cih khawng pen a hoih lua liang hi lo ahi ve. Ang tua panin ah sang hoih tak hong zo in ah pahtawina le a college life a ding nangawn in zong scholarship hong ngah hi. Pasian kihtakna thupi ka cihna hi. Halleluiah. Na sangah mi pawlkhatte din siatna hi phial zong, hoihtakin Pasian kihta in hoihtak sang i kah nak leh tua mun sangah pahtawina a ngah ding Topa nang le kei pilna i khuak ah hong koih luai ci a gen nuam hi veng aw. Lai Siangtho sang tawh hong mehcik pak ning ei. Lai Siangtho sang ah pawlkhatte a lungkiatna uh, sanggolte a lungkiatna uh, hih sangah ei mi tam lua pau kisiam kei, cih khawng a tuamtuam. Sang, tua ciang sang thak khawng kigen sia. Lai Siangtho sang thak kileh tengah library zong om lo sia, te hong kina kei full time sia tam kei ci. Ai a, i gam sungah pawl dangte nangawn Pasian nasem a, a kizang mahmah pawlkhatte pen sang thak mahmah, sang gina lo, sang neu khat hi in, a sang nau bang bup vuah. Siate maipha mun Pasian, nakpi tak citakin laisim na citakin ah, na khempeuh tak ah, na khempeuh citak ahih manin ah, mi pawlkhat a ding sang gina lo ahih hang, ama dingin ah sang hoih penpen, nasepna a lawhcinna penpen sang suak hi. Na sang mawhsak kenla, nang hanciam lecin public school ah zong Topan pilna a dim a let ei a ding koihsak hi. Private school a kah zo lote kihehnem phot ni nah. Private school a hoihna pen hoihtaka sikan zong khauh, siate zong sum deihtaka kipia, en zong sum pia ahih manin ah kahsak zote dingin ah lungkhiatna ding om lo, hoih mahmah hi. Ahi zongin na private school hoihtakin a thu na kan kei leh, pawlpite i private school na hi thei ahih manin ah, ei upna tawh a kilehbulh, nakpi taka a kihilhna mun private school suak thei hi. Kha lamah i lungkiat mahmahna ding, i zawm mahmahna ding mun suak thei hi. Ahi hang private school a kha zote in ah hoih mahmah i pilna lamah, tua pen lungkiatna ding ka gen hi lo hi. Na kah zawh kei leh zong, kei private school a kah zo keng, a pil zo ding hi ngei keng cih lungsim nei kei in. Na omna munah citak inla, lai hoihtak sim inla, Pasian na kihtak nak leh tua munah na pilna khawm ding pen kicing hi ci-a ka gen kik phapha hi. Topa minthanna tong ta hen. Ka khupna ding ci ning in ah, hih banga pilna gual tungtuanna a diakdiak high school pen US ah kum 12 sung kikai in ah, Kawlgam ah zong tun kum 12 hi ta hi. India lamah bel amau nidang peka kipan PU ci liang in ah hi in. Kum 12 sung na sang kahna khempeuh pen basic hi. Kawlgam ah tan 10 sang nidang lai-in paupak ning, tan 10 ci leng a thah kah kici ahi ve. A khiatna bang a ci khan, a thetan, ciaung, basic, high school kici hi. Lai Siangtho BTh a kah thei ding khat pen a niam penpen ah high school a man kisam hi, tua pen qualification tuan kila hi. Ei, i hon man kei le bel zuau nam tam blom tangtang le mat bawla kikah hi bekin qualification pen tan 10 a tawm pen zo ding ci hi. Sia Khe Zen Sen in bel leitunga tazawan lo penpen tan 10 zote in a BTh a lak theihna ding kum 3 ahih kei leh a mat pen 80 tungsiah hi dingin, tan 10, sorry, tan 10 zote pen, tan 10 zo lote pen SCBC ka genna maw? SCBC i sikan simian ahi pen Sia Khe Zen Sen man a sak lo nang gen lang. Tan 10 zo lote in a BTh hoihtak pongman a i lak zawh nadingin ah tan 10 ong lote in ah i mat a tawm pen 80 i a tungsiah ngah ding ci ahi ve. Tan 10 zote in ah mat 65, mat 70 ngah zong BTh kipia veve. Amau tan 10 zo hi in ah pilna siamna a sin a nei khat hi in, a tuate in mat 100 a ci ding, ei a tan 10 zo lo a pilna nei lo hi in, ei a mat tawm tamsak zaw ci pen kilawm kei ci a mai ngaihsutna hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, kum 12 sung hih basic theory khempeuh sinta na hih manin ah Alexander the Great in kum 23 sung pilna sin a gal zo hi ci ni, a hoihna lam gen leng. Nang kum 12 sung basic education sin khin na hih manin ah tu zawh kum 5 sinsen hoihtakin hih pilna maban sin thei lai lecin a niam penpen ah BA, BSc, Bachelor of Science zo ding na hi ve. A niam penpen ah kum 10 kahto banah kahto thei lecin doctorate ahih kei zong master khat teitei ngah ding na hi ve. Tua ahih manin ei kum 12 sung hamsa tangpi nu le pa tawh hanciam khawm in ah i pankhop a, nang zong khensat thei nai lo, kitawsawn, tho ve, na bus pai tai lo i kicihcih tawh. Ha? 12 zo pen nang na kum cing ta, 12, 18 pha ta na hih manin ah nang hanciamna tawh kum 7 peuhmah deihtakin hanciam lecin master tung lo phamawh ding hi teh. Hun sawt zat dih Ki-awi hi leng bel kei nuntakna gen leng bel gen ni tampi tak nei ang gen nawn kei ning inah. Hanciam in. You have the ability and the advantage. Hih theihna le hanciam theihna om hi. Nang inn pan, nung in hong sia suan in gen hi. Nang inn pan, ei inn pan sangkah lecin doctorate sang i khua sungah a dimin om hi. Lai Siangtho sang doctorate om hi. Pia leitung lam pilna khempeuh ah zong om hi. Ang na hanciam kei leh tua tan na tun pen sang mahmah lungdam koh, Zola phuaka lamlam ding hi. A taktakin mailamah high school zawh maninah lungdam koh cih om nawn kei le kei bang a ut hing. High school i zawh tak cianginah thunget lakna gan go ding. Ei lungdam ko luat hi salota in tua pana kuamah a tungah kah nawn vet lo maw? Thunget i lak ding hi. High school i zawh khit tak ciang i lungdam kohna sang thunget i tian tenpiakna tamsak zaw lehang nu le paten mailamah i tate pen tawsawn thei ding ka lamet hi. Tuni a lungdam kote bel hong mawhsak keng den ciang laihphuai kan zong lak sawm maw, nak lungdam lua. Hong mawhsak peuhmah keng, tha kong piakna hi. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen.